Assalamualaikum. Siapo betamu siang-siang mak ini? Fuad ni pasti nak numpang makan dia. Waalaikumsalam. Astagfirullahaladzim. Oi, buka. Nak ngapoi? Ado surat perintahnyo dak? Aku bukan nak nangkep, nak silaturahmi. Nian apo? Iyo, nian. Ya sudah, kalau mak itu, masuk kagak. Mano kawan kau sikok ni? Fuad. Iyo. Kalau jam cak ini biasonyo dio ke musola, ibadah kak. Oh, baguslah kalau macam itu. Bang, paling kau, Bang, asli kita ni, Bang, dompet tebel. Astaga. Jingok tu nah, jingok itu nah. Kamu ni cak daun tangkil dimakan kero. Apo itu, Kak? Belum pecah sikil, belum nak jero. Ah.